Chwarae'r bêl ddi, dyna fel roedden nhw yn dathlu y Calan Hen yn yr hen ddyddiau. Ac roedd un gôl yma yn Llandysul a'r llall 7 milltir i ffwrdd yn Llanwenog. Ond aeth y chwarae'n rhy chwyrn ac fe ddiwygiwyd yr arfer. Ac oedd hi ar hynny cymanfa bwnc sydd wedi cael y chynnal yma gyda'r eglwysu'r cylch yn ateb pwnc a chanu anthem. Ond eleni mae yna nodwedd newydd. Ac maen nhw'n prysu'r gawlio yma yr bore yma. Na, pidwch yng Nghymru allu. Nid cawlio cawdelog dwi'n feddwl. Ond maen nhw am y tro cyntaf yn paratoi lluniaeth ar gyfer y bobl fydd yn dod i'r Calan Hen. Ie, dych chi'n hollol gywir. Cawl yw'r lluniaeth hwnnw. Pam ych chi'n gwneud y cawl ma'n ni? Beth yw'r syniad sydd tu ôl i'r peth? Serian o'n ni yma yn neud y clochdi yma. Y tawar ych chi'n gael, mae serian yn adw yma. 8,000. Oeddech chi eisiau, chi'n meddwl fydd mae ragor o bobl yn dod i'r Calan Hen oherwydd hyn? O, sy'n gweithio ni do. Maen nhw'n cael ei ar ddisadw nawr. O'n nhw'n arfer cael ei ar y 12 still, a maen nhw wedi gwneud fyny nawr bod nhw'n neud ar ddisadw. O'ch chi'n gweud bod eisiau arian ar gymerio'r tŵr yma. Ydy'r sbred yma ddim yn rhad ag am ddim te? Odi, mae'r sbred un yn helpu'r tawar. Os taw rhywun mae i fyd e. Oedi'r bobl fydd yn neifed yn gyfod talu amdano fe? Odyn. O, mae rhaid na pan mae serian o'n ni. A faint byddwch chi yn godi arnyn nhw? 3 shilling, cynno a te. A wedyn fydd yr arian yn mynd i ble ydych chi'n ddweud? Cyfer y tawar.